madam iti monitoring ko iti typhoon. Dahiti napigsa nga typhoon nga padpadaanan tayo. Karkararag tayo iti apo since this morning kat talaga nga din manon nga hanga sinsinan dahiti nga typhoon nga umay. But kakit-kitak lang. It's already 12 o'clock. 12 o'clock ti midnight. And I saw iti report nga kinmapsot dahiti super typhoon. Nagbalin lang typhoon lang ti kategory na. Tirason, kitkitak tirason no apeng akin mapsot. It has been reported nga iti dinilyasat na iti bantay iti Sierra Madre kat naburak ti pigsana. Dahito iti maysa nga bendisyon iti Dios iti natural nga dipinsa tayo manipud iti kalamidad. Dati Sierra Madre kat karan nga isu ti mangarharang nagigi nagpipigsa nga typhoon nga umumay iti nasyon tayo kakaro dito yan tayo iti north. And kaduan dagiti napigsa nga typhoon din napalabas nga dinmalan diti Sierra Madre halos naburak ti pigsana. Ito iti natural nga dipinsa iti taga north dagiti amin nga typhoon nga umay nga mabaling nga mangited iti dakkel nga dilubyo panakadadal iti tunggal maysa kada tayo. Palagip dati kada tayo nga uray ti spiritual nga panagbiag tayo. Adamat ti mas napigpigsa no iti Sierra Madre iti biag tayo. It was written iti Psalm chapter 62. Kunana iti verse 1. Iti kararwa ket uraya ket Dios. Isuna iti pagapuan ti panakaisalakan ko. He only is my rock and my salvation. He is my defense. I shall not be greatly moved. Dito iti kararag ni David. Iti anak iti apo ni David concerning iti kapadasan ti biag na. Nga iti tiyempo ti kapadasan, ada iti matalak nga urayan tayo kung pagdawatan tayo iti tulong. Awan sa bali, nuhan nga ni Apo Diyos. Ni Apo iti pagapuan iti panangsalbar. Isuna ti dakkel nga bato. Di kuna ng rock iti han lang nga dakkel nga bato. Namkasla may isa nga bantay nga paglinungan, nga paglemengan. May isa nga bantay nga sigurado, secured nga mabaling nga mangprotektar kada tayo iti amin nga kalabidad. Isuna ti dakkel nga bantay nga bato, nga han nga magungun, makatulong ken mangsalbar kada tayo. Isuna ti pagapuan ti dipinsa, just like iti Sierra Madre nga daytoy. Kat dayti gapus dayti nga rason nga iti Dios tayo ket isu iti dakkel nga bato nga mabalingan matalek nga pagtalkan kuna iti sao ti Dios. Hanak nga magunggun, hanak nga agtalikod, hanak nga agsanod, agbiagak nga napudno para iti Apo. Sierra Madre, a natural nga defense nga into iti Dios kada tayo. Hampay nga nalpas iti typhoon, adala ta iti typhoon. Nang piyamanan tayo, di pigsa, di namnamaan tayo nga mangburang iti adong nga lugar, na mangdadal ti adong nga sanikwa, agyaman tayo iti Dios, tanalesan dijay, kapus iti natural, nga dipinsa, nga naited iti Apo, iti lugar tayo, iti Sierra Madre. Ada iti dakdakkel nga Sierra Madre, nga isu ti nangyarami deta nga bantay, nga isu ti mabaling nga pagtalakan tayo, nga makatulong kada tayo, awan sa bali nohan nga ni Apo Dios. Han lang nga kada tayo nga anak ti Dios, muna na pa'y, uray kadagiti han pengin mawat iti Dios, sino ti makaisalakan kada tayo. Adda ti makaisalakan nga mabaling nga paglinungan tayo, iti tiyempo, iti panakaukom iti impyerno. Sino di ay? Awan sa bali, nohan nga ni Jesucristo. Matalak isuna kadwa. Talkam isuna. Akseptaram isuna nga manubot kan mangisalakan mo. Italak mo ti biag mo. Iti naramin na di krus ti Kalbaryo. Gapusta, perfecto di nga daton. Acceptable di nga daton. Umanay di nga daton. Nga mangisalakan kanya. Iti mas nakabutbutang nga pagad. Iti pagad. Iti impyerno. Niya po Diyos, ti mga iwan kada tayo kakalian habang
malpas nga talaga kung pumanaw dito nga typhoon nang for now iti bendisyon kat agyaman tayo ti Apo. Agyaman tayo ti panang aywan na kan dagito nga development iti kararag tayo nga kinmabsutan iti dayto nga typhoon. Good night. Babalinti nga ginanatata nga nasayat ni Apo Diyos iti mangkadwa kada tayo. Nga nabigat kan sumarsaron ng waldaw. God bless you.